verstik? Hoekom het pyn en seer in jou binnebors floreer? Die leegloop lag na dors en smag jou binne-in beseer. Hello darkness, my old friend, I come to talk to you again. En oor en weer het darkness die boetoon die beheer. Het hy jou siel senings en terms uitgeruk? Het jy in demone en donkerte en drek verstik? Geskryf deur Kudu, gelees deur Margaret.